Tallinnas on kiiruste piiramine tõstnud üles tüli. Autojuhid ei taha aru saada sellest mõttest ja siunavad linnavalitsust. Eesti kokkade meeskond tuli kokkade olümpial hõbedale ja pronksile. See oli üldse esimene kord, kui Eesti kokkad olümpiast osa võtsid. Tere, eetris on Tallinna uudised. Politsei tõhustab Tallinna kesklinnas kiiruse ületamise kontrolli ja loobutakse hoiatusmärkidest kohtades, kus kiirust mõõdetakse. Ühtlasi on autojuhid rahulolematud kiiruse piirangutega kesklinnas. Mullu tabati enam piirkiiruse ületajaid pealinnas Peterburi teel ja Pärnu maanteel. Kihutatakse veel Paldiski maanteel ja märke kiputakse eirama veel Sõpruse puiesteelgi. Põhjaprefektuuri liiklustalituse juht Taavi Kirss kinnitab, et turvalises liikluses on oluline sõita märkide järgi. Kõige rohkem liiklusõnnetusi inimkannatanutega juhtub Tallinna kesklinna piirkonnas. Ja arves seda, et seal on väga palju erinevaid liiklejaid koos. On seal jalgratturid, on jalakäijad, kergliikurid. Kiiruste alandamine Tallinnas ei ole juhtide kiusamine. Eesmärk on politsei kui linna seisukohalt õnnetuste puhul inimelude säästmine. Hukkumise tõenäosus inimese jaoks, kes satub avariisse 50 kilomeetrise kiiruse puhul on 7 korda suurem kui 30 kilomeetrilise piirkiiruse puhul. Kui sa sõidad lubatud kiirusega, on kõik liiklus rahulikum, inimesed ei saa vigastada ja meil on ka töö samamoodi rahulikum. Kui mul on vaja sõita näiteks siit Viru hotellist lennujaama, siis tuleb varuda tunduvalt rohkem aega. Mida arvavad kiiruse piirangust aga taksojuhid? Ei, mina ei arva sellest mitte midagi, sest et see on natukene naiivselt tehtud. Olete trahvi ka juba saanud? Jaa, sain. Ja kui palju? 65 euri. Politseil ei ole plaanis patrullide arvu linnas suurendada ja soetada juurde täiendavaid kaameraid. Tulevikus võiks aga automaatkaameraid enam olla. Sest et liiklusjärelevalve on suhteliselt ikkagi tänapäeval võib-olla töötatav just eriti automaatsete süsteemidega. Ja seda on iga pool muudes lääneriikides väga palju praktiseeritakse. Kui fooride tsüklid üle vaadatakse ning tekib enam rohelist lainet, küllap hakkab siis meie liiklus toimuma nii nagu Helsingis, kus närvilisust vähem. Eesti kokkad osalesid esmakordselt maailma kokkade olümpial ning koju toodi 2 medalit, hõbe ja pronks. Puhtad maitsed, lihvitud tehnikad ning täpselt paras hulk komponente taldrikul, need on märksõnad, mille tõttu edu saavutati. Eesti toidukultuur kogu maailmas üha enam tähelepanu. Nüüd siis lisaks Michelini saabumisele Eestisse toodi maailma vanimalt, suurimalt ja mitmekesisemalt rahvusvaheliselt kokkakunsti konkursilt kokkade olümpialt koju 2 medalit. Väga uhke, väga palju tööd oli sinna sisse pandud. Et hõbe ja pronks esimest korda võistlust, see on väga hea. Eesti toidukultuur on viimaste mõne aastakümnega väga tugeva teekonna läbinud ja seda on vaja tutvustada ka teistele, selleks et see oleks ja jääks toidu sihtkohaks. Eesti kokkade meeskond võistes rahvusköökide kategoorias 2 päeval. Ühel päeval 3-käigulise menüüga 110 inimesele. See menüü tõi pronksi ning teisel valmistati 7-käiguline peakokka menüü 12 inimesele. Millega pälviti hõbemedal? Ma arvan, see vegan valik oli meil väga ilus, väga maitsev. Vasikalihad ja žürii hindas seda väga hästi, et kõik oli spot on maitsed ja kõike seda. Visuaalselt ma arvan, et see magustoit 3-käigulises menüüs oli hästi ilus. Oli kombineeritud astelpaju ümber, erinevad tekstuurid astelpajust, alustades jäätisest, kreemist, kastmest, ehk siis ühe marja erinevad versioonid. Erinevalt naabermaade kolleegidest valmistasid meie kokad olümpiaks ette oma igapäevatöö kõrvalt. Seda enam oli kogu võistlusel osalemine küllaltki pingeline. Need asju kokku panna, esindada Eesti riiki või Eesti toorainet, Eesti talu. Plus, et see toimiks ajaliselt, et see oleks nagu ajalimiti mahtuv. Kui teha liiga keeruline, siis ei jõua tallikul panna või ettevalmistusi teha. Kuldmedali tõi tänavu olümpialt koju Soome esindus. Põhjamaad ongi viimased 20 aastat kokakunstivõistlusi juhtinud. Tänu võistlusel võidetud medalitele on eestlased oodatud osalema ka järgmisel kokkade olümpial, mis toimub 4 aasta pärast. Häirekeskus tähistas üle-euroopalist 112 päeva ning tunnustas lapsi ja noori, kes tegid möödunud aastal eeskujuliku hädaabi kõne. Häirekeskus tõra, mis seal juhtus? Tõra, me leidsime mitu kotti ja ühe süstla ja ühe kotti, see sõi natuke midagi valget.
Sest mulle on ema juba rääkinud, et siis kui näiteks leiad mingised halvad asjad, mida ise ei tohi katsuda, siis räägid esimeseks vanematele ja siis kui vanemad ei tea nagu täpselt, mida teha, siis võib helistada 112. Üle-Euroopalisele 112 päeva tähistamisele kutsuti ka vabariigi president Alar Karis, kes koos häirekeskuse peadirektoriga tunnustas just neid tublisid lapsi noori, kes võtsid telefoni kätte, helistasid 112, et kutsuda abivajajatele abi. Häirekeskus, tere, mis juhtus? Tere päevast. Ma olen liiga 10-aastane. Meie praegu oleme oma sõbraga kesklinnas, sest siin on mingi inimene, kellel on jalad krõmsus ja ta ei saa nagu püsti. Juhtus, et üks mees lamas asfaldi peal ja ma kutsusin talle kiirabid, sest mulle seletas sõber ja ma kutsusin ikka talle. See oli ikka ootamatu kõne tema poolt. Kuid mina alguseks ei saanud aru, mis täpsemalt juhtus, aga ma tundsin, et kui õnnelik oli laps, kui ta nägi, et kiirabi jõutis, ta aitas meesterahvast ja loomulikult, kui ma jõudsin koju, õhtul me rääkisime, arutasime ja ma tundsin, et ma olen väga uhke tema üle. Häirekeskuse peadirektor ütles, et täiskasvanutel on 112 helistamisel rohkelt emotsioone. Aga kuidas lastega? Ma saan kiita ja tunnustada lapsi just sellepärast, et kui nad helistavad 112 numbril, mis on tähtis? Kuula, mida päästekorraldaja küsib. Meie inimesed on kõik sellise super ettevalmistuse saanud, et nemad küsivad küsimusi, nemad juhivad kõnet. Ja sinu ülesanne on kuulata neid küsimusi. Ja lapsed väga tublilt kuulavad ja vastavad konkreetselt nendele küsimustele, mis päästekorraldaja küsib. Täiskasvanutena me tihti peale kipume arvama nii, et... Kipume arvama, et ei kipu nii hästi ja nii tihti kuulama, et tegelikult see sõnum ka täiskasvanule, et kui sa helistad 112 numbril, siis kuula, mida päästekorraldaja küsib. Häirekeskus, kuulad, tere, mis juhtus? Tere, meie naabrite aed põleb. Maja ja mitte, aga aias on siis lõkke või? Jaa, vist küll. Mu isa praegu kustutab. Selgunud on Tallinnas asuva Koidu tänava arhitektuurivõistluse 5 paremat tööd. Žürii valib kuu lõpuks nende hulgast välja omakorda parima, mille järgi hakatakse Koidu tänavat rekonstrueerima. Koidu tänava seda osa, mis kulgeb Pärnu maanteeviaduktis Suur-Ameerika tänavani, ootab ees totaalne muutumine. Arhitektuurivõistluselt valiti hetkel välja 5 paremat tööd, mis lähteülesandena pidid tänavale looma jalakäijale ja kohalikule elanikule suunatud ilme ja funksionaalsuse. Et täna on ta küll tore tänav, aga selline ikka tavaline läbi liikumise tänav. Et autodele läbi liikumise, jalakäijatele läbi liikumisele mõeldud ratturid saavad ka kuidagi siit läbi liigutud, aga et rohkem olemise koht, rohkem haljastust, rohkem pargilikust. Kõik 5 välja välitud tööd tegelevad ka selle ristmikuga siin Koidu ja Videviku nurgal. Kõik visioonid on pisut erinevad, kuid eesmärk on üks, et siia tekiks selline mõnus väljak koos istumiskohtade ja vähese liiklusega. Samamoodi on pakutud pargilike lahendusi ka humanitaargümnaasiumi ette, kus hetkel domineerivad autod. Need 5 tööd, mis nüüd praegult välja valitud on, on selgelt sellised, mis hoiavad Koidu tänava identiteeti ja kogu uue maailma asumi identiteeti, aga samas suudavad pakkuda siia ka midagi juurde. 5 võistluse tööd on üleval kodulehel tallinn.ee, kus neid saab ka kommenteerida. Kõiki huvilisi oodatakse ka humanitaargümnaasiumisse avalikule arutelule 15. veebruaril. Lõpliku võidutöö, mille järgi Koidu tänavat lähiaastatel korda hakatakse tegema, otsustab žürii, arvestades kohalike arvamusi. Tuurestil kuulutati välja Eesti parim turismiobjekt, milleks sai Niguliste kirik. Sellele aitasid kaasa viimase aja suured muudatused, lift kirikutorni ja juurdepääsetavuse laiem tagamine. Tänavuse turismimessi üks slogan on avasta kultuur. Igal aastal kuulutatakse messil välja Eesti aasta turismiobjekt. 2023. aasta eest konkureerisid 4 objekti, nende seas Niguliste muuseum. Eesti Turismifirmade Liidu president Külli Karing kinnitab, et Niguliste pakub huvi välisturistidele kui kodumaistele uudistajatele. Niguliste kirik avas täiesti uue ja fenomenaalse asja meie armsas vanalinnas. Klaaslift, millega saab sõita üles ja vaadata linnulennult. Et see on väga uus ja põnev asi, mida turistile tutvustada. Muuseumi juhataja Tarmo Saaret ei varjanud pärast tunnustust oma rõõmu.
Tegemist on turismimaailma Oscariga. No see oli väga suur tunnustus, see oli tõesti erakordne, sellepärast, et muuseum on näinud vaeva. Meil on suurepärane koostöö kõik võimalike nii Eesti kui rahvusvaheliste turismifirmadega ja see on väga tore, et seda tunnustati. Niguliste puhul on tegu Tallinna ja Eesti vanima kirikuga. Ajalooline maja renoveeriti ja see annab lisaväärtust. Kaua aega oli kirikutorn suletud. Nüüd paigaldati sinna lift ning remonditi vaateplatvorm. Ülevalt avaneb miljoni vaade. Ja see on esimene kord alates siis eelmise aasta kevadest on see torn lahti ja sinna pääsevad tõesti sõna otses mõttes kõik. Nii et sinna saab minna nii lapsevankriga kui ratastooliga ja see vaade, mis avaneb täpsekese panalinna, nii Toompeale kui Pirita suunas kui Soomelahele, see on noh tõepoolest midagi ärakordset. Eesti turismi Oscar on märk kvaliteedist, mida Niguliste külastajale pakub. Tallinn jätkab ka tänavu spordi toetamist. Selleks eraldati spordiklubidele ja koolidele ligi 7 miljonit eurot toetust. Sel aastal toetab linn kokku 168 spordiorganisatsiooni 6,94 miljoni euroga. Toetussumma sõltub harrastaja vanusest ning ulatub 184 kuni 299 euroni ühe harrastaja kohta. 7-10-aastase harrastaja toetussumma on kõige väiksem. Kõige suurem on see 16-19-aastastel. Tallinna linnavolikogu kiitis heaks, et õpetajate toetusstreigis osalenud lasteaedades käivate laste vanemad ei pea maksma lasteaia kohatasu. Kolme päeva kohatasu vabastus puudutab 11 000 last ning täiendav kulu linna eelarvele on 85 000 eurot. 10. veebruaril toimub Tallinna Botaanika aias traditsiooniline vitamiinipäev. Teemapäeval korraldatakse ekskursioone ja lastele ka töötube. Vaimimajas saab aga soetada vitamiinirikkaid tooteid. Vitamiinipäev toimub Tallinna Botaanika aias juba kolmandat aastat. Eesmärgiks on pöörata viiruste rohkel perioodil tähelepanu olulistele terviseturgutajatele. No, vitamiine tegelikult leidub nii loomsetes kui ka taimsetes produktides. Meie siin homme keskendume erinevatele taimsetele toodetele. Näiteks võiks öelda, et eestlaste toidulaud ei ole väga rikas erinevate kaunviljade poolest. Et see on siis üks selline grupp, mida me siin homme tutvustame. Kasvuhoonetes korraldatakse ekskursioone ning oma silmaga saab näha ka erinevaid sitruselisi ja muid põnevaid vilju. Töötubades õpitakse tervisliku toitumise põhimõtteid ja arutatakse, kuidas mitmekesistada igapäevast toidulauda. Loomulikult on mõistlik süüa erinevaid rohelisi köögivilju, erinevaid puuvilju, juurvilju, et nad tegelikult kõik ju on suuremal või vähemal määral C-vitamiini sisaldusega. Vitamiinipäeval on võimalik osta ka erinevaid vitamiinirikkaid tooteid. Ekskursioonid ja töötoad toimuvad kella 12-15. Mustamäel tähistati draakoni aasta saabumist Hiina artistide kontserdi ja draakoni tantsuga. Kohalviibijad said osaleda käsitöömeistrite rahvuslikus õpitoas, kus valmistati Hiina lohesid ning laternaid. Hiina uusaasta tähistamine kultuurikeskuses Kaja on muutunud juba traditsiooniks. Folkansambel Normandik, tantsutrupp Turch ning draakonitantsijad astuvad üles ka Rotermani kvartalis toimuval draakoniaasta vastuvõtul laupäeval. Saabuv draakoniaasta soosib Hiina uskumuse põhjal uuenduslikkust ja loomingulisust. Puudraakoni aasta algab 10. veebruaril ning kestab kuni 2025. aasta 28. jaanuarini. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi püsib lähipäevadel kärepakane, aga vaatame üle ka Tallinna ilmateate. Laupäeval on peamiselt pilves ilm, õhtul läheb ilm selgemaks, puhub kagutuul 2-4 meetrit sekundis. Külma tuleb -7 kuni -16 kraadi. Pühapäeval on pilves ilm, puhub ida- ja kagutuul kuni 4 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -5 kuni -8 kraadi. Esmaspäeval on pilves ilm, õhtupoolikul sajab ka lund. Puhub idatuul 5 kuni 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -3 kraadi ümber.
ongi meie poolt kõik. Tallinna uudiseid saate ka järele vaadata YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!